Mariano Rigillo vuol fare un regalo all'autrice di questo meraviglioso libro. Ah, bene, vediamo. Che è citato perché come sosia di Chopin. Scusate, ma ho bisogno del copione. Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare questa crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno, di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmorio e si Vicenza. Stanno mi è capitata un'avventura dopo d'aver compiuto il triste omaggio. Maronna, si ci pensa, e che paura, ma poi facendo un'anima e coraggio e ho fatto questo, statemi a sentire. Si avvicinava l'ora della chiusura, io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma, cavolo, coppa tutto, sotto una croce fatta di lampadina, tre mazze rose con una listeruta, candela, cannalotto e sei luna. Proprio azzeccata la tomba di questo signore, ci stava nata tomba, piccerella, abbandonata, senza manco un fiore, per segno solamente una crocetta. E in coppa la croce appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardandola che appena mi faceva sto morto senza manco un lumino. Questa è la vita, in capo a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero Maronna si aspettava che pure al lato mondo era pazzesco. Mentre fantasticavo sto pensiero, si era già fatto quasi mezzanotte e rimanette chiusa, prigioniera, morti e paura, innanzi ai cannalotta, tutta una tratta che becca lontano. Due ombre avvicinarsi alla parte mia, pensai sto fatto a me mi pare strano, sto incascetato, rorma, o è fantasia. Ah, che fantasia! Ero un marchese, con tuba, a caramello, con pastrana, chi là da presso a isso, un brutto arnese, tutto fatente e con una scopa a mano. E chi certamente è Don Gennaro, un morto poveriello, un scopatore. In questo fatto io non ci vedo chiaro, sono morto e si ritirano a quest'ora. Potevano stare a me quasi a un palmo quando un marchese si fermava e botta. Savota e toma toma, calmo calmo, ricetta a Don Gennaro, giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire, come avete osato di farmi seppellir senza vergogna accanto a me, che sono un blasonato. La casta è casta e va, sì, rispettata, ma voi perdete il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, e non è colpa mia, io non avessi fatto questo torto, mia moglie è stata a fare questa fesseria, e che poteva fare se ero morta? Se fosse viva, mi farei contento, pigliasse la casciolella che qua tosse, e proprio mo, in questo momento, me ne trasesse rintanata fosse. E cosa aspetti? Turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza, se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Fammi parere, e piglia sta violenza, la verità, ma che mi sono scucciati che sentì, e si perde la pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti crede di essere, non Dio, che ha detto, può capire. Ca simme eguale, muorto si tu e muorto so' pure io, ognuno comm' 'a n'ato, tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me ch'ebbi natali illustri, nobili e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu qua' Natale, Pasca e Epifania, t' 'o puo' mettere 'ncapa 'int' 'a cervella ca stai malato ancora 'e fantasia. 'A morte, 'o ssaje che d'è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo, trasenno stu canciello ha fatto 'o cunto c'ha perso tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto, pirciò stamme a sentì, nun fa' 'o restivo, suppuortame vicino, che te 'mporta, sti pagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive. Nuje simmo muorte, appartenimmo 'a morte. Bravo!